Perpulungen si nikelengi kami, meriah ukurta jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta enda secara online, erkiteken keadaanta masih dalam pandemi COVID-19. Arapken kami tetap kita semangat, erkiteken Tuhan si nampati kita kerinana. I bas wari enda si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Masmur 112 ayat 1 seh 10. Ogiken kami man banta kerinana. Pujilah Tuhan. Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayakna mura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas gelap nari. Malem kel ate kalak si melumbar pepijangken, dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la guling, ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap. Ia ermulia dingen ihamati, kalak jahat ngidah si e, janah gara atena. Erderik ipenna perbahan nembeh atena, e maka masap me ia, jenari bene pengarapenna. Kekelengen ni Dibata si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabunta, si erkemalangen man Tuhan. Si lebih spesifik si i bas PJJ-nta enda, erti erkemalangen man Dibata. Keadaanta pandemi COVID-19 sudah lebih 1 tahun sidalani. Kekelengen ni Dibata, rikut temanta si erkemalangen man Dibata. Ertina dalam keadaan kesulitan si genduari sialami ras-ras, tetap min kita erkemalangen man Dibata. E maka mari dage kai kin ertina erkemalangen man Dibata enda. Segelah dalam segala situasi tetap sicidahken kita kalak si erkemalangen man Tuhan. Akap kami memang istilah erkemalangen man Dibata labo hal yang baru man banta kerinana. Banci jadi enggo berkali-kali e sibegiken, dingen banci jadi enggo berkali-kali e situriken. Tapi pada malam hari ini, pada PJJ-nta i bas wari enda, kembali e mpegegehi kita, segelah tuhu-tuhu kerina kita ras isi jabunta tetap kita si erkemalangen man Tuhan. Kekelengen ni Dibata, erkemalangen man Dibata, adi bas bahasa Indonesiana, takut akan Tuhan. Adina kita ngerana soal takut akan Tuhan, ola min sipisah-pisahken ertina dah kam adi siban kata takut mbiar. Tapi kata mbiar e, adi bas kata erkemalangen man Tuhan, takut akan Tuhan, ola min sipisahken ertina kai erti takut bage. Sebab adina genduari dah kam takut ningen e, mbiar ningen e, mbiar kita man COVID, sisilahi pasti. Mbiar kita nandangi kematen, sisilahi pasti, sisirangi e. E makana i bas wari enda takut akan Tuhan e sada kalimat si ola sipisahken. Si mbabai erti man banta dalam takut akan Tuhan e, la maba kita nirangi Dibata. La erbahanca kita lanai pang jumpa ras Dibata. Tetapi justru kata takut akan Tuhan ini akan membawa kita untuk lebih dekat lagi dengan Tuhan. E makana takut akan Tuhan di dalam bahasa Indonesia enda, bahasa Karo ernalem man Dibata, rikut ras bahasa asli nambabai kita, hormat, mehamat, kagum nandangi Tuhan. Ertina kekelengen i Dibata bahwa takut akan Tuhan e adalah suatu kunci dalam pembentukan kerohanian, hidup yang selalu merindukan Tuhan, hidup yang selalu ingin dekat dengan Tuhan, erkiteken si tandai Tuhan i tengah-tengah geluhta. Ertina dah kam, ketika kita mengetahui bagaimana Allah itu dalam kemahakuasaannya, dalam kemuliaanna, uga Dibata e ncidahken kerna kemahakuasaanna nandangi doni enda, arah perbuatan-perbuatenna si nicidahkenna ku tengah-tengah geluhta, ku tengah-tengah doni e, em erbahanca makana kita takut akan Dia, artina mbabai kita untuk lebih mehamat man Dibata. Mbabai kita untuk lebih kagum akan Dia, yang membawa kita untuk lebih ingin dekat dengan-Nya. E maka nina ndai jenda dah kam si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Ertina mbabai kita lebih meriah, lebih bersukacita di dalam melakukan akan perintah-perintah-Nya, karena kita tahu dan mengenal siapa pribadi Allah itu. Uga Dibatanta e bage. Jadi la bagi kalak si mbiar, "Ih, adi bagi kari kuban, enda sisirani lang," tetapi justru membawa kita lebih kagum akan Allah kita. Kekelengen i Dibata. Alu bage mbabai kita, i bas kita katakenna ndai erkemalangen man Dibata e, mbabai kita untuk lebih lagi di dalam dekat dengan Tuhan karena kita mengetahui akan perbuatan-perbuatan Allah dalam kemahakuasaannya, dalam kasihnya, nandangi kita kerinana. Nina jenda malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan. Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan. Uga kap genduari adi kita natap keadanta. Banci jadi nungkun kita tengah-tengah geluhta. Tuhan, erkemalangen kal kap aku man bandu. Tapi engkai makana nandingku si kukelengi dilundu arah covid misalna. Engkai makana genduari enda usahangku harus ditutup karena keadaan pandemi covid-19. Erkemalangen kal kap aku man bandu, tapi Tuhan, menderita mesui kal kap kuakap genduari enda. Berbahagialah malem ate kalak si ernalem man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken kerina perentah-perentahNa. Ertina kekelengen i Dibata, kata berbahagia malem i jenda, e me kalak si ndalanken akan kegeluhenna alu benar ras bertanggung jawab di hadapan Tuhan. E me si erbahanca ia berbahagia. Artina, geluhna e berbahagia ketika ia selalu punya hubungan dengan Allah. Hidupna e berpegang teguh akan percaya bahwa Tuhan di dalam hidupna e mampu untuk melakukan banyak hal. Jadi si erbahanca ia berbahagia, malem kal ate kalak si erkemalangen man Tuhan maksudna e. Kemalemen atena adalah ketika dia punya hubungan yang dekat dengan Tuhan. Arah ndeher ia hubunganna ras Dibata e, arah i je datkenna gegeh. Gegeh kiniteken, kepercayaan bahwa Tuhan e adalah memang si ngampati ia. Tanpa Tuhan e, la kap aku ngasup erbahan kai pe. Jadi kebahagiaanna e adalah ketika dia punya hubungan yang sangat erat dengan Tuhan. Jadi memang tengah-tengah kegeluhenta enda, i bas masa genduari enda, memang kedekatan kita dengan Tuhan yang akan membawa kita dalam ketenangan. Kedekatan kita dengan Tuhan yang akan membawa kita terus punya pengharapan. Kedekatan kita dengan Tuhan yang akan bisa membawa kita di dalam pengertian yang baru akan keadaan hidup kita. E maka kekelengen ni Dibata, alu bage icidahken i jenda ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. E maka malem atena i bas ia tetap setia ngikutken perentah Tuhan i tengah-tengah geluhna. Sebab memang dia sangat senang ketika hubungannya dengan Tuhan itu sungguh sangat dekat. I je me idatkenna kebahagiaan e. E me kebahagiaan kalak si ernalem, si erkemalangen man Dibata. Kekelengen ni Dibata, la terjeng e, amin pe mungkin saja keadaan kita pada saat ini mungkin siakap sulit, tetapi firman Tuhan mengatakan bahwa kalak si terhubung erat dengan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna e, nina i jenda, dia akan menerima apa yang baik dari Tuhan. Dia akan menerima apa yang baik dari Tuhan. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayakna mura, kebujurenna lit rasa lalap. Dia akan menerima hal yang baik dari Tuhan, orang si erkemalangen man Dibata. Ertina kekelengen ni Dibata, bahwa i tengah-tengah kegeluhenna lit pasu-pasu yang dia akan terima kepada sampai keturunannya. Ertina keturunannya e akan menjadi keturunan yang berkualitas, keturunan yang akan memuliakan Tuhan di dalam kehidupannya, keturunan yang mempunyai kemampuan untuk membangun kehidupan. Jadi, keturunenna e pe dat pasu-pasu i bas ia erkemalangen man Dibata, keturunan yang berkualitas. Engkai maka maksudna bage? Sebab kekelengen ni Dibata. Adi misalna nande bapana kalak si erkemalangen man Tuhan, pasti ipesusurna e man anak-anakna. Dia akan membawa anak-anaknya itu menjadi orang yang berkemalangen man Dibata, sehingga berkatna e akan tetap nusur man kesusurenna. E maka adi misalna da kam tengah-tengah geluhta lit generasinta si kacau, mari sinen generasi di atasnya, apakah dia adalah generasi si erkemalangen man Tuhan? E maka kekelengen ni Dibata nina anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagin. Ada berkat, Allah akan memberikan yang baik baginya. Kesusurenna pe akan menjadi kesusuran yang berkualitas karena imannya kepada Tuhan akan diturunkannya kepada anak-anaknya. Karena kualitas hidupnya si erkemalangen man Tuhan dalanken perentah Dibata akan dia tunjukkan dan diajarkenna man anak-anakna, kesusurenna, sehingga kesusurenna akan menjadi kesusuran yang berkualitas. Bage ka pe nina i jenda isi jabuna jadi kalak bayakna mura. Kekelengen ni Dibata, kekayaan harta dan kekayaan, adi bas bahasa Indonesianya, ada di dalam rumahnya. Maksudna je memiliki harta dan kekayaan e labo hanya terjeng berkata soal sifat materi. Tetapi harta dan kekayaan utama e adalah Tuhan sendiri. Ertina adalah kalak si erkemalangen man Tuhan ndai, rumahna e hadir Yesus Kristus. Jadi alu kehadiren Yesus Kristus e, si tuhuna e nge si mbabai i tengah-tengah kegeluhenna, makana kai si perlukenna e akan diadakan, dilitken oleh Allah. Jadi jenda katakenna jabuna, jadi kalak bayakna mora, artina dah kam kalak si erkemalangen man Dibata ndai. Dia akan menghadirkan Tuhan di tengah-tengah keluarganya. Dan Tuhan yang hadir itu, itu yang akan memberkati dengan kehadirannya. Apa yang dia butuhkan akan Tuhan berikan. Jadi, kekelengen ni Dibata. Artina kalak si memiliki harta dan kekayaan, tetapi kalau tidak memiliki Allah, sebenarnya dia juga tidak akan bahagia. E makana erkemalangenlah man Dibata, dalam artian hadirkan Tuhan di tengah-tengah keluarganta. Biar Tuhan yang akan bekerja, melihat apa yang kita butuhkan dan Dia yang berikan. Bage ka pe kekelengen ni Dibata. Nina i jenda makana kalak si erkemalangen man Dibata e, ia pe tengah-tengah geluhna ngelakuken kai si payo i tengah si suai ras kai si ikataken Dibata. Ertina bahwa kalak si erkemalangen man Dibata e nggeluhken geluhna bas kebujuren, nggeluhken geluhna i bas adil, nggeluhken geluhna bas perkuah ate, nggeluhken geluhna i bas perkeleng ate. Engkai makana bage? Erkiteken kalak si erkemalangen man Dibata ndai, rasa senang dan kegembiraannya e adalah ketika dia mendapat apa yang Allah berikan, dan dia juga senang untuk memberikan apa yang Allah berikan baginya. Jadi kalak si erkemalangen man Dibata ndai dah kam, meriah akapna ketika ia ndat pasu-pasu e. Janah meriah ka ukurna guna nehkenca man kalak si deban. Baik e arah perkuah atena, baik e arah keleng atena man kalak si deban. Jadi, kekelengen ni Dibata, ertina dah kam kalak si erkemalangen man Dibata ndai, adi ibereken Dibata man bana guna kesempaten guna memberi, dia akan memberikan yang terbaik bagi orang lain juga bagi ciptaan enda. E makana alu bage, ia sangat peduli akan orang lain. E makana adi genduari pe, adi kalak si erkemalangen man Dibata, pasti dia akan selalu berpikir, "Apa yang bisa saya lakukan bagi saudara-saudari saya yang mungkin sedang dalam kesulitan pada saat ini?" Meriah kin ukurna guna bagikenca. Bage ndai meriah ukurna guna ndalanken perentah-perentah Dibata, meriah ukurna guna dekat ras Dibata. Janah kekelengen ni Dibata, kalak si erkemalangen man Dibata, la aru atena nandangi berita-berita si mungkin saja berita-berita si la mehuli. Erkiteken kai? Erkiteken kinitekenna, gegehna, la banna bas dirina, tapi gegehna, kehidupanna ibahanna i bas Dibata. Hanya kalak si la erkemalangen man Dibata nge si atena cian nandangi ia. E maka kekelengen ni Dibata, arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, mari dage sibaba dirinta, sibaba keluarganta guna tetap erkemalangen man Tuhan. Sebab tek kita tidak akan pernah sia-sia ketika kita terus memelihara iman kita man Dibata. Amin.